Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Syukur bandum puja taboh kepada Po teu Allah. Allah awwalu, Allah wal akhiru, Allah wal zahiru, Allah wal batinu. Allah nyang ka neupeujeuet geutanyoe dari asai geutanyoe hana, Allah peuna dari nyang ka na nyoe pun, saboh saat tanyoe bandum akan tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunurot keuteuntuan peurjanjian di dalam rahim ureuëng syiek geutanyoe maséng-maséng. Seulaweuet serta saleuem kepada Habibina, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem kepada keluarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama yang mu'tabar. Yang mulia bandum alim ulama, gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, yang mulia Teungku Geuchik, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan anggotanya, ketua pemuda, bandum muda dan mudi. Yang mulia Ketua Panitia serta jajarannya, yang mulia kepada Muspika, Bapak Camat, Bapak Danramil, Kapolsek, ataupun yang mewakilinya, Bapak Sekjam, yang mulia keu bandum ureuëng syiek kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, malam nyang mulia nyoe talangkah keunoe untuk tajak peurayeuk uroe lahé Nabi nyang geutanyoe peunan Maulud, adakala Maulid. Tujuan geutanyoe, niet lam até geutanyoe untuk beumeusapat deungon Nabi di Yaumil Mizan kelak. Karena meunyoe tapeusapat droe ngon Nabi, lagée nyang ka meusapat para sahabat-sahabat pun hana mungkin. Lakée idin neupeuson, neupinah eko, neupeubuet basa. Jadi, meunyoe para sahabat meusapat deungon Nabi, nyan cit ka rab tieb-tieb saat. Karena nyang geukheun sahabat, ureuëng udeb seumasa deungon Nabi, geurumpok kalon wajah Nabi, dan neumeuiman keu Nabi, nyan sahabat. Udeb seumasa deungon Nabi, neukalon wajah Nabi, dan beriman kepada Nabi. Karena na nyang udeb seumasa deungon Nabi hana meurumpok kalon wajah Nabi. Udeb seumasa deungon Nabi, meuiman keu Nabi, cuma hana meurumpok kalon wajah Nabi, yaitu Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni, beliau hana meurumpok kalon wajah Nabi karena na mak Mak beliau ka tuha, bak neuhiré-hiré ureuëng syik. Padahai meunyoe neulakée izin bak mak untuk meurumpok ngon Nabi, cit neubi lé mak. Cuma mungkin Uwais Al-Qarni bak neukalon posisi keuadaan mak ka tuha, karena hana soe beuet, watée neuteubiet hana soe nyang rawat, hana soe nyang jaga. Maka Uwais Al-Qarni neuhiré ureuëng syik neujaga mak, sehingga hana meurumpok kalon wajah Nabi. Bak watée lheueh meuninggai ureuëng syik, barô neubeurangkat u Madinah, seumeuntara Nabi ka wafeuet. Maka Uwais Al-Qarni, beliau hana teugolong dalam sahabat, cuma beliau Sayyidut Tabi'in, panghulée segala tabi'in. Dan pun na nyang udeb seumasa deungon Nabi, jiteurumpok kalon wajah Nabi, tapi hana meuiman keu Nabi. Abu Lahab, Abu Jahal. Oh, teuntang bicara Abu Thalib, nyan hana tatuoh Abu Thalib. Karena Abu Thalib meunyoe keu Nabi meusiôn bulée hanjeuet lurôh. Dan pun na geupeugah di dalam riwayat, Abu Thalib gobnyan hana pernah neuseumbah beurhala. Cuma keuimanan Abu Thalib nyoe hana ék tajangkau lé tanyoe, nyan urusan deungon Allah. Teuma meunyoe Abu Thalib gobnyan meunyoe keu Nabi sayang, neurawat, neujaga Nabi. Cuma iman beliau untuk nampak laju beulagée ureuëng laén untuk keuimanan nyan hana deuh. Maka neupeutanggong teuk iman Abu Thalib nyan dalam ilmu Allah. Cuma tanyoe uroe nyoe ka udeb deungon Nabi ka berselang-selang abad. Taneuk kalon wajah Nabi hana, taneuk meurumpok ngon Nabi pun hana. Cuma meuiman kepada Nabi. Tapi Nabi na neupeugah, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan." Soe nyang kalon lôn dalam teungeut, nyan asli lôn, kheun Nabi. Asli lôn, kheun Nabi. Soe pernah kalon Nabi dalam mimpi, nyan asli Nabi nyan, karena Iblih hanjeuet jipeurupa Nabi. Soe nyang pernah meulumpoe keu Nabi, insya Allah asoe syeuruga. Cuma tameulakée mantong beuhadir Nabi walaupun di dalam sebatas dalam teungeut. Tapi ureuëng nyang teubawa Nabi dalam mimpi, ureuëng nyang beutôi-beutôi ingat keu Nabi. Jadi, óh taéh malam, kon keu Nabi teungeut. Teungeut sigoe ngon TikTok. Teungoh maén TikTok, teungeut TikTok udeb, tanyoe teungeut. Jadi, maknanya, kelalaian tanyoe beda. Sidroe murit, maaf, peue jeuet mic nyoe meugreng-greng? Nyoe peumati. Nyoe, mic nyoe, nyoe peumati mantong. Jadi, sidroe murit bertemu ngon gurée. "Wahai guru, lôn pingin bermimpi Nabi. Hawa lôn nak bermimpi Nabi." Peugah lé gurée, "Meunyoe hawa bermimpi Nabi, mungkin gurée keuneuk tes dit na keurinduan murit keu Nabi dumna, keuneuk kalon." Kheun gurée, "Sigohlom kaéh, tapajoh keu masen ilée." Ideungoe lé murit. Sedangkan lôn peureulée nak mimpi Nabi, peue jeuet pajoh keu masen. Ka pajoh keu masen ilée, alèh kaéh laju, bèk kajak ie. Gét. Iwoe dari beutemu gurée, iwoe itamong lam kama, jak mita angkang masen, dipajoh keu masen, éh ju. Lheueh éh singoh beungoh, tai beudôh di seumayang suboh jak lom bak gurée. Geutanyong lé gurée, "Kiban, peue na na lumpoe?" "Sang-sang, wahai gurée meutuwah, nyang droeneuh peugah na lôn peubuet lôn pajoh keu masen." Nyan. "Peue na deuh lam lumpoe?" "Salah lam lumpoe lôn deuh lôn kalon ié dum laôt krueng deuh dum." "Keu masen na kapajoh?" "Na." "Ié na kajieb?" "Hana." "Ikah lé kapajoh keu masen teuingat keu ié, maka meulumpoe ié. Kon teuingat keu Nabi." Iji barang nyang teuingat nyang teubawa mimpi. Teuingat keu Nabi, teubileung maulid lagée nyoe. Nyoe pih kadang teuta maulid nyoe kon nyang galak Nabi, nyang galak droe. Nyang leubeh sakét, peugét nama Nabi, peugét teupeutah galak-galak nyoe, nyan leubeh sakét. Berarti cok nama Nabi keu hawa nafsu nyoe. Nyan sakét that. Deungon bahasa laén, tapeugét Nabi keu tutoe tanyoe. Sakét that. Makajih syukurlah pemuda-pemuda, ureuëng chik-ureuëng chik watée neuduek rapat lam meulasah keu maulid. Bék neujadikan maulid nyoe nyang aneh-aneh. Meuteuna pemuda ilakée nyang aneh-aneh neupeugét dua malam. Di malam nyang aneh-aneh, di malam keu Nabi. Sabab nyang paleng nak grup-grup, baru nak ceng-ceng keudroe. Jadi bék tapeucok Nabi nyoe keu bahan hawa nafsu tanyoe bék. Malaikat sendiri, malaikat. Neupeujeuet lé Allah sidroe malaikat di langét. Peungawal gobnyan 70 ribée droe laén, peungawal. Berarti hayeue malaikat nyan. Watée malam Isra dan Mi'raj, Nabi neupeubeurangkat lé Allah dari Makkah, Palestin, Sidratul Muntaha. Watée trok bak langét peurtama, keudua, keulhée, keupeuet, keulimong, keutujoh, ada jih malaikat nyang paleng banyak di langét, malaikat paleng banyak di langét. Dari langét peurtama, meusti seukian. Langét keudua leubeh banyak daripada langét peurtama. Langét keulhée leubeh banyak lom daripada langét keudua. Langét keupeuet leubeh banyak lom daripada langét keulhée, sampai langét keutujoh pun leubeh banyak malaikat. Jadi, watée Nabi neuék Isra dan Mi'raj jak beutemu Allah, malaikat dari langét peurtama, keudua, keulhée, keupeuet, keulimong, keutujoh, mandum neubeudôh neupeumulia keuhadiran Nabi. Na nyang malaikat dari rukuk, beudôh bak rukuk, malaikat dari sujud, beudôh bak sujud. Na malaikat teungoh-teungoh ibadah, lewat Nabi mandum beudôh, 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 peumulia. Jadi, malaikat nyang bunoe, nyang peungawal 70 ribée droe laén, gobnyan beudôh. Sabab geukalon Nabi sidroe geujak, cuma geuintat lé malaikat Jibril. Gobnyan peungawal 70 ribée, hana geubeudôh keudroe. Jadi, Nabi langsung bertemu dengan Allah, lheueh neuteurimong seumayang, Nabi geupeutreun lé Allah keunoe bumoe. Lheueh geupeutreun Nabi, malaikat nyang duek bunoe rhot keudroe teungoh geuduek. Rhot meulayang-layang di likot Bukét Kif keunan rhot. Jadi watée rhot ka geuklik, karena muka ka beudarah, sayeuep mandua patah. Karena su jeuritan klik, neubeudôh malaikat laén jak kalon, peue teuma su klik likot bukét, ban geukalon ka malaikat. Jadi sama-sama malaikat. Geutanyong, "Peue jeuet droen ka u yôh?" Geujaweueb lé nyan, "Nyoe keuh, nyoe keuh lôn hana peue seubab, teungoh lôn duek rhot keudroe lôn u yôh. Neumohon bak Allah neumeulakée beupuléh muka lôn, beupuléh sayeuep lôn, neupeuduek lôn bak that lôn, teungoh lôn duek rhot keudroe lôn u yôh." Kheun malaikat sidroe teuk, "Han lôn teujeuet lakée barangkaho hana peue seubab, peue seubab rhot?" Engkah na peue seubab? Ha mungken. Pasti na seubab. Geuseuôt teuk nyang na bak saboh malam, Lewat sidroe hamba Allah, golongan manusia, geulewat rot langét. Jadi, ubena malaikat nyang duek, nyang sujud, nyang rukuk, mandum beudôh, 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 peumulia hamba nyan. Di lôn hana lôn beudôh. Pakon? Karena bak lôn anggab lôn 70 ribèe malaikat laén nyang kawal lôn, pengawal. 70 ribèe pengawal lôn. Ka rayeuk lôn ngon goyan, peue lôn beudôh man. Nyang keuh hamba nyoe lheueh leupah keudeh Sidratul Muntaha, geupeutreun lé Allah keunoe bumoe. Lheueh geupeutreun ngon nyan, teungoh lôn duek rot keudroe lôn. Kheun malaikat droe. Ka beutôi nyan. Nyan nyang lewat nyan, nyan keuh nyan kekasih Allah nyan. Nyan nama nyang bergandeng di dalam syurga, nama nyang bergandeng bak tiang-tiang aras nyan keuh gobnyan. Na tanyoe karena na gobnyan. Tabrak droe nyang meunyoe nyan lewat hana beudôh. Ka beutôi berarti rot lôn nyang kuat hana beudôh nyan. Man kiban nyoe lôn, ilôn nyoe nyan salah hana beujeuet lakèe bak Allah. Keu ubeut salah nyan, kekasih geulewat hana beudôh. Nyan hana teujeuet lôn. Keu malaikat neumohon bak Allah, neulakèe bak Allah, kiban cara lôn nyoe beupeuék bak droe. Karena ka geuklik-klik malaikat nyang patah sayeuep, malaikat nyang meunoe geumohon keu, "Ya Rabb, ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neupeupuléh muka malaikat nyoe, ya Allah. Neupeupuléh sayeuep malaikat nyoe, ya Allah. Neuangkat bak teumpat seumula, ya Allah." Neujaweueb lé Allah meulalui wahyu, "Ya malaikat, peugah siat bak malaikat nyang rhot nyan, yue seulaweuet keu Muhammad 10 goe, barô lôn peupuléh." Geumeuseulaweuet keu Muhammad 10 goe, barô puléh muka, puléh sayeuep, geucok geuduek that. Nyang jeuet keu intisari, malaikat kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum, buet cuma ibadat. Wab hana geubeudôh lewat Nabi dari langét rot u yup. Geutanyoe desya bergelimang dengan desya, punya makan, punya minum, punya tidur, punya menikah, segala macam. Ah watèe peurayeuk uroe lahé Nabi, tabeudôh tajak woe, ho keuneuk rhot singoh uroe kiamat. Ho keuneuk rhot tanyoe singoh. Adak meudeh, sigoe-goe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, ka meurasa seunang teuh, meurasa bahagia teuh. Nyoe hana biasa mantong. Ideh gob kiban peurayeuk uroe lahé Nabi teumalam. Hom taeu ilèe nyoe hana kujak laho. Lakoe pih na pakat jak lôn, nyang pakat ie odong-odong teumalam. Leubeh teuingat keu odong-odong ngon keu Nabi. Leubeh teuingat keu waterboom ngon keu Nabi. Leubeh teuingat keu teukaso ngon keu Nabi. Leubeh teuingat keu teujabatan daripada Nabi. Leubeh teuingat keupada hartawan daripada Nabi. Leubeh taingat peue laén daripada Nabi, tapi ingat saboh masa nyoe akan mengalir air mata darah nyang tamoe taklik tabeu talakèe syufaat bak Nabi, sedangkan Nabi teungoh geukheun sikrek lé Nabi, "Lôn hana lôn turi gata. Lôn hana lôn turi gata. Lôn hana lôn turi gata." Ho dan neujak. Nyoe keuh nyoe keuh peusan Nabi bak Aisyah, "Ya Aisyah, na lôn ya Rasulullah. Sigohlom gata éh, takhatam Quran dilèe. Nyang keudua, sigohlom gata éh, tatunaikan haji dan umrah ilèe. Nyang keulhèe, sigohlom gata éh, tajadikan Muhammad sebagai nabimu untuk memberi syafaat pada hari kiamat." Nyan Nabi lé geupeusan nyan bak Aisyah geuseumayang laju. Cuma Nabi, watèe Nabi sujud, Aisyah geutarek aki. Watèe Nabi geubeudôh baca Fatihah, Aisyah geunyue lom. Watèe Nabi sujud, geutarek aki. Watèe Nabi baca Fatihah, geunyue lom. Menandakan rumoh Nabi ubit. Keujeuet nyang peugöt-peugöt rumoh raya-raya, ha, tanggong teungoh uroe kiamat. Kon salah peugah rumoh raya, hana salah. Asai ék neutanggong deungon peugah itu. Adam 20 kali 40 pih. Peugah itu. Han meugeusé meusaboh tapak uroe kiamat, sigohlom geutanyong ho kamé umu lôn bi dan harta pat kacok ho kaba. Nyang peugah-peugah rumoh-rumoh raya, tanggong jaweueb singoh di mahkamah Allah. Gaji mangat taduek rumoh bantuan. Jadi tanyong pandai rumoh bantuan lewat ayu. Tapi bék sedih nyang na rumoh raya, pergunakan rumoh nyan keu ibadat, ada keuleupah beugöt tu. Dudoe-dudoe dah buet, awai beugöt rumoh ngon buet. Maka jih lagée nyoe kesengsaraan. Rumoh Saidina Abu Bakar, rumoh Saidina Umar, rumoh Saidina Ali, rumoh Saidina Utsman, Saidina Ali, rumoh ureuëng nyan begitu. Maka Aisyah watée lheueh geusaleuem salat Nabi geutanyong balek, "Ya Rasulullah, droeneuh neupeusan bak lôn neuyue khatam Quran sigohlom éh. Kiban lôn khatam Quran, seudangkan nyoe lôn ma éh." Kheun Nabi, "Ya Aisyah, maksud ulôn yue lôn yue khatam Quran sigohlom gata éh, tabaca lé gata surat Al-Ikhlas tiga kali." Surat Al-Ikhlas lhée goe baca Nabi, ta surat Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Soe nyang baca surat Ikhlas sigoe, pahala lagée tabaca 10 juz Quran. Soe nyang baca dua goe, pahala 20 juz Quran. Soe nyang baca lhée goe, pahala lagée 30 juz Quran. Berarti lhée goe baca surat Ikhlas sama ka takhatam Quran. Inna anzalnahu fi lailatul qadr sampai habéh, nyan pahala seperlapan Quran. Berarti leubeh tinggi surah Ikhlas lom ngon inna anzalna. Makanya malam tarawih imam geuboh dua boh ayat, mong blah huyue kulhu, mong blah ateueh geuboh inna anzalna. Nyan nyang kheun lé likot, sang han jeuet ayat laén, ha? Tiep-tiep malam kulhu. Padahai geuboh kulhu karena pahala tinggi, maka geuboh kulhu. Pakon tinggi pahala baca surah Al-Ikhlas? Karena surat nyan menceritakan tentang zat Allah. Kejak Yahudi bak Nabi, "Ya Muhammad, bagaimana Tuhan engkau?" Lheueh tanyong nyan lé Yahudi bak Nabi, treun Jibril. Geupeutreun Jibril, geupeutreun surat nyan, "Qul huwallahu ahad." Katakanlah, hai Muhammad, Allah itu satu. Allahus samad, Allah tempat berminta. Lam yalid, tidak beranak, walam yulad, tidak diperanakkan, walam yakul lahu kufuwan ahad, tidak ada yang sekufu dengan Allah, tidak ada yang sama dengan Allah. Maka surat nyan soe nyang baca, pahala jih tinggi karena menceritakan zat. Menceritakan zat Allah. Allahus Samad. Qul huwallahu ahad, katakanlah, hai Muhammad, Allah itu satu. Allahus Samad, Allah tempat berminta. Selama itu bit HP rayeuk, berminta karab-karab mengalir. Keuluh keusah peugah bak HP. Asai sakét ulée tuléh peuék bak HP, lôn sakét ulée. Ibalah deungon jép ubat. Peue-peue nyang na keuluh keusah teujadi dalam rumoh tangga, di dalam gampông, keupribadian, mandum keuluh keusah peugah bak HP. Padahai keuluh keusah geuyue peugah bak Allah, geuyue peugah keupeue bak HP. Maka seulama na HP rayeuk, karab-karab meungalih. Nyoe keuh, nyoe keuh nyang geualami lé syedara geutanyoe nyang na di Palestina bak geureubot Masjidil Aqsa, karena bersebelahan. Siblah Masjidil Aqsa, siblah Batée Ratapan di Yerusalem. Ureuëng Palestina, ureuëng mukmin, ureuëng meuiman, tamong lam masjid keuluh keusah peugah bak Allah, "Ya Allah, lôn pulan, ya Allah, lôn puléh, ya Allah, lôn pulan," peugah bak Allah. Yahudi Dong bak batée tuléh. Lé tuléh ngop-ngop. Beudôh Yahudi kalon lam masjid. Oh, ureuëng Islam keuluh keusah peugah bak Allah. Nyoe kiban cara tabalek beurab sama ngon Yahudi. Kiban cara bék lé peugét meunoe beutuléh-tuléh mantong. Ipeuteubiet lah carông gob. Maka inoe keuluh keusah tuléh lah bak Facebook. Bak Facebook, bak pulông. Ha, pokok jih banyak. Keuluh keusah tinggai tuléh-tuléh mantong. Padahai keuluh keusah Allahus Samad, Allah tempat berminta. Teuma teungku watée taberminta, peue jeuet keudéh u langét? Peue Tuhan di langét? Oke. Beuet jaroe u langét, karena wahyu di langét, beureukat di langét. Maka jaroe u langét, wahyu di langét, beureukat di langét, rahmat di langét. Meunyoe wahyu di bumoe, ha, mungken meunoe cara. Maka neukheun teuk, kiblat salat Ka'bah, kiblat doa langét. Kiblat salat Ka'bah, kiblat doa langét. Beuet jaroe langét kon karena Tuhan di langét, bukan. Karena wahyu di langét, beureukat di langét. Maka jaroe u langét. Mantong pun Nabi watée Isra Mi'raj, geujak seumayang, geuék u langét. Oh, Allah di langét? Bukan. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang sekufu dengan Allah. Tidak ada yang sama dengan Allah. Cuman Nabi geuék u langét, nyan sama lagée tanyoe kalon buleuen. Tanyoe tateubiet u luwa rumoh, takalon buleuen yue bak u. Peue tanyoe yue bak u, peue buleuen yue bak u? Takalon buleuen yue bak rambée. Peue tanyoe yue bak rambée, peue buleuen yue bak rambée? Takalon buleuen yue bak sawét. Peue tanyoe yue bak sawét, peue buleuen yue bak sawét? Tanyoe yue bak sawét, buleuen ka yue bak sawét. Tanyoe yue bak u, buleuen ka yue bak u. Tanyoe yue bak langsat, buleuen ka yue bak langsat. Nabi di Sidratul Muntaha, Allah kon di Sidratul Muntaha. Cuma ketinggian Nabi Muhammad, Allah geuajak bicara Nabi u Sidratul Muntaha. Allah ajak bicara Nabi Musa ateueh Bukét Tursina, leubeh tinggi deurajat Nabi Muhammad. Allah geuajak bicara Nabi Muhammad udeh u Sidratul Muntaha geulakée peugah haba. Tapi Allah geulakée peugah haba ngon Nabi Musa ateueh Bukét Tursina. Meunyoe tapeugah Tuhan di langét, karena Nabi geucok seumayang, berarti Allah na ateueh Bukét Tursina, karena Nabi Musa ateueh Bukét Tursina. Makanya bukan. Allah tak bertempat, kon di langét, kon di bumoe, kon di timu, kon di barat, kon di teunong, kon di barôh. Pat cit Allah, Allah ma'ana, Allah sajan tanyoe kon teudat teuseubuet. Maka kheun teuk makam muraqabah. Peue makna makam muraqabah? Ho lam tajak geukalon lé Allah, geuteupeue lé Allah dan geudeungoe lé Allah. Meunyoe na reuncana jak peubuet maksiet, teutap teumpat nyang hana geukalon lé Allah. Nah, neuteutap teumpat nyang hana geukalon lé Allah dan hana geukalon lé malaikat Allah. Nyang keunan neupeubuet maksiet. Nah, nyoe na tajak luwa nah. Hana kan? Karena hana lam donya nyoe nyang hana geukalon lé Allah, hana lam donya nyoe nyang hana geuteupeue lé Allah, hana lam donya nyoe nyang hana geukalon lé Allah. Mandum dalam kalon Allah, dalam teupeue Allah, dan dalam deungoe Allah. Hana luput, geukheun nyan makam muraqabah. Saboh teuk makam syuhud. Meunyoe makam syuhud, peue nyang takalon yakin Allah peujeuet. Takalon ie, ie nyoe Allah peujeuet. Takalon bom plam, bom plam Allah peujeuet. Takalon bak u, bak u Allah peujeuet. Takalon bak jambée, bak jambée Allah peujeuet. Kon takalon boh u, lam boh u na Allah kon. Nyan wahdatul wujud. Nyoe wahdatul syuhud, peue nyang tapandang, yakin Allah peujeuet. Nyan mungken kupasan ilmu tauhid itu bak gurée-gurée nyang na di tempat-tempat pengajian. Nyoe cuma segelintir mantong. Jadi, soe nyang baca surat Ikhlas, pahalanya tinggi, karena di sinan membicarakan, menyebutkan nama-nama zat. Qul huwallahu ahad. Allah itu satu, lam yalid, walam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Pakon ahad? Meunyoe satu, pasti ada dua. Meunyoe ahad, tidak ada dua. Meunyoe satu, ada dua. Meunyoe ahad, tidak ada dua. Maka itu, qul huwallahu ahad, tidak ada dua. Allahus samad, Allah tempat berminta. Lam yalid, tidak beranak. Walam yulad, tidak diperanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, hana nyang seukufu ngon Allah. Nyan ban. Makanya kheun Nabi, "Ya Aisyah, sigohlom gata éh takhatam Quran dilée," maknanya tabaca surat Ikhlas tiga kali sama lagée takhatam Quran. Na toh neubaca mi? Insya Allah. Nyang gohlom-gohlom woe sinoe teuk mulai bacalah. Teungku, lôn hana uduk. Makruh baca Quran hana uduk. Nyang hanjeuet baca Quran dalam posisi hadas haid, nyan tak boleh baca. Tapi meunyoe dalam keadaan hana uduk, nyan hukum makruh sagai. Baca surah Ikhlas tiga kali sama lagée takhatam Quran. Dudoe Aisyah tanyong balek, "Ya Rasulullah, bunoe nyang keudua neupeugah sigohlom lôn éh neutunaikan haji dan umrah." Maksud jih, kheun Nabi, baca olehmu zikir, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Nyan Nabi baca. Berarti sigohlom éh geuyue baca zikir, nyan meurumpok pahala haji dan pahala, tapi haji goe leupah. Meunyoe peureulée beurangkat haji, cok harta peudoe. Meunyoe memang hana rindu keu Ka'bah, hana rindu keu Raudhah Nabi, ya keubah aju blang, keubah aju toko kan. Tapi ingat, sipeue payah ingat peugah. Umu 40 nyoe umu udeb dalam masa tuha. Karena tanyoe udeb bertingkat-tingkat. Yang pertama, bayi. Di ateueh bayi meumayéz, umu-umu 7 thon meumayéz. Alheuh nyan murahek, murahek ka toe-toe balek, 10 thon lah leubeh kureueng. Alheuh murahek balek, alheuh balek remaja, alheuh remaja dewasa, lheuh dewasa tuha. Nyang geubatasi tuha 40 u ateueh nyan ka tuha. Nyoe malam nyoe rata-rata mandum berarti karab toe kampung. Umu 40 bersiap-siap malaikat Izrail ka manakin dekat. Secara adat, secara hakikat mungkin leubeh awai meuninggai nyang muda. Tapi secara adat, ureuëng ka umu 40 nyoe ka mulai dekat-dekat dengan malaikat Izrail. Karena na golongan nabi-nabi. Ka boh droe geujak malaikat Izrail awak nyan. Udah geutanyong lé nabi nyan bak malaikat maut. "Oh, neujak?" "Neujak bak droeneuh." "Neujak cok nyawöng lôn?" Seunyum malaikat Izrail, hana peue-peue. Kheun nyan, "Nyoe meunyoe neujak cok nyawöng lôn singoh peugah bak awak. Beunalah lôn peusiapan, bék neujak cok yue peugah lé bak awak." Malaikat Izrail seunyum-seunyum, udah geubinyah yue. Trép berselang tahun, trok ulôn. Trok malaikat Izrail bak geuh nyan, "Nyoe neujak?" "Nyoe bak droeneuh." "Nyak cok nyawöng lôn?" Geuseunyum. "Meunyoe nyak cok nyawöng lôn, peugah bak awai. Kan lôn peugah bak droeneuh, sigohlom neucok peugah bak awai." Kheun malaikat Izrail, "Watée saboh uroe lôn jak, ôk gata itam. Jinoe, putéh. Watée saboh uroe kulét agak lôn, jinoe ka krot." Nyan tanda-tanda malaikat Izrail ka trok. Ha, ka jeuet salop-salop baju ôk, kalon-kalon nyoe ka putéh, ka jeuet meuteureuti. Maka nyang putéh-putéh ôk ka teukat maté, nyang rabon mata ka rabon, punyueng ka kleuh, teuôk taleumoh, igoe ka batak. Ha, nyoe ka jeuet beuleu-leu lam musala ketimbang bak keudè. Adapun meusé tanyoe nyang tuha-tuha, bèk tapeusama duek lé ngon awak nyoe nyang muda. Awak nyoe ka duek sampoe poh 12, tanyoe poh 10 ka jeuet geutungka ya woe. Nyoe pih mita kacamata kir untuk nyang mangat-mangat buka Facebook. Igoe cok mata kacamata kir nyang jeuet baca Quran. Nyoe peuduek kacamata tiboi dong bak keudè. Umu 45, 70 umu. Nyoe keu lom, hayo, nyoe bela ya Allah. Allah. Ameudeh ka tuha-tuha, pakon hana takir kacamata untuk tabaca Quran. Keupeue nakir kacamata na kalon-kalon Facebook. Nyoe watèe geuyue kèe meukhot-khot, tiga ié watèe peuet teuyup. Ka jeuet piôh, alah hai mak. Nan cit kamoe ayah-ayah. Bèk lé neupeulalè. Droe donya karab kiamat. Perbanyaklah zikir. Maka geuyue baca zikir nyan pahala. Nyoe peureulèe jak haji peubloe harta. Inoe ramé mak ka leupah-leupah haji? Insya Allah, ha? Nyang com-com batèe ramé ka? Tapi na saboh keulebihan, nah. Meunyoe tarukok com batèe aswad, nyan geupeuampon desya. Karena nyan batèe hijir abyad, batèe dari syeuruga. Karena geupeuteubiet batèe nyan sigoe ngon Nabi Adam. Watèe geupeuteubiet sigoe ngon Nabi Adam, peuet macam geupeuteubiet. Hijir aswad, cincin Nabi Sulaiman, ôn kayèe tin, tungkat Nabi Musa. Peuet macam. Nyang geupeuteubiet sigoe ngon Nabi Adam lam syeuruga, hijir aswad, cincin Nabi Sulaiman, ulang, ôn kayèe tin, ulang, tungkat Nabi Musa, peuet macam. Makanya hijir aswad nyang na bak pintoe, bak sampéng Ka'bah, nyan batèe syeuruga. Geujeuet soe nyang rumpok com batèe aswad, insya Allah ampôn desya. Tapi nyang gohlom rumpok com batèe aswad, neupeugah lam kitab, soe nyang com dua lakoe geubri pahala com batèe aswad. Gohlom rumpok com nyang jiôh, com nyang ka toe lé. Com nyang ka na i rumoh jih lé. Ka lheueh lakoe woe blang ipak suat droe kai woe. Hah? Sebenarnya ngon suami cit geuyue manja-manja lam kitab. Cuma karena tanyoe udép kana ka lagèe nyoe jameun, ka lagèe nyan laju. Teubeutôi jih brôk akai ureueng inong kana brat that maén HP, inan brôk akai. Seandai jih droen hana that maén HP geuh akai. Karena watèe bak HP neubandeng-bandeng udép, watèe neubandeng-bandeng timbul brôk akai. Makajih watèe neupeugah haba ngon ngon peue lagak, hi, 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 ngon ngon. Watèe peugah haba ngon lakoe, muka datak haleue. Padahai meunyoe neupandang buet kamoe, cit payah brat-brat neusayang keu kamoe. Meukeureuja, banténg tuleue, jak u blang, gok rumoh, boh keramik, boh plafon, boh nyoe, boh jih. Bloe bajèe, bloe silop, bloe sipatu, bloe jeuem, bloe uncien. Nyan ban kamoe keudroe. Boh bloe spring bed, pasang AC. Bloe yoma, bloe blender. Oh ya Allah. Kok seunang ban. Tinggai beudôh-beudôh cok-cok mantong. Nah, tapi watèe kamoe woe, kamoe sipeue lagèe meulakèe, hana laén. Peue kamoe meulakèe teungku? Kamoe cuma meulakèe seunyum. Watèe kamoe woe hék-hék, seunyum mantong kamoe lega. Hana payah neubi laén. Héh, neuseunyum di uma. Mah hana igoe teungku, adak lidah tok tu jeuet cit. Nyang penting seunyum lah. Malah geutuléh seunyum sadaqah. Malah geuseunyum keu suami droe, kan, keu keuluwarga droe. Nyoe niat seunyum keu mugeng kot gob. Geujeuet mugeng kot dah empok jalan sering nyan. Seunyum mana empat berduaan. Ma, ayah, meunyoe na mudah rezeki beurangkat umrah. Neupeugah meunyoe Ka'bah ka reuloh keusekian kali, tabeudôh éh beungoh, Ka'bah nyoe hana lé, cuma tinggai lapak Ka'bah. Bangunan jih hana lé, keulumbu itam nyan hana lé, tinggai lapak. Lheueh geucabot Ka'bah, dalam masa 7 thon, lé nyan geucabot Quran. Tapi lam masa 7 thon nyan, manusia pingin neuk jak bak Ka'bah. Tapi sayang siribée sayang, Ka'bah hana lé bangunan. Ka'bah hana lé bangunan, ka geucabot. Lheueh nyan geucabot Quran. Maksud geucabot Quran, huruf nyang na meutuléh bak Quran hana lé, nyan makna geucabot. Watée malam tatalok Quran na huruf. Ban tabeudôh beungoh hana lé huruf. Tapi gata. Lheueh nyan lam até ureuëng nyoe jeuet baca Quran. Beungoh meusaboh huruf hana jeuet baca lé. Tanda nyan Quran ka geucabot. Cuma inan dua peue. Seumantong na Quran, bacalah. Seumantong na Ka'bah, pergilah. Hana meuhai neujak umrah, hana yum péng tanyoe meunyoe meurumpok bloh tanoh Meukah. Tanoh nyang pernah geuinjak lé para rasul, lé para nabi-nabi. Hana seumeutuwah tapak nyang pernah tabloh bak teumpat tapak Nabi jak. Hana seumeutuwah badan nyang badan tateumé-mé bak pintoe Ka'bah. Hana seumeutuwah mata, mata nyang teumé kalon bangunan Ka'bah. Malah meunyoe seumayang inoe di Aceh, meunyoe salat geuyue kalon ateueh sajadah, nyang khusyuk. Pertama mangat khusyuk, kedua mangat merendah diri dikeue mahkamah Allah. Ha. Tapi nyoe seumayang dikeue Ka'bah, kalon di Ka'bah. Allahu Akbar. Kalon Ka'bah. Nyang kalon-kalon teuh seumayang watée, seumayang manyét, kalon teuh manyét. Nyang teumayo laju. Teuma nyoe tadong sang likot kuduk gob rumpok kalon. Kalon manyét. Kalon Ka'bah teuh seumayang. Pan, Teungku, lôn na kalender Ka'bah, jeuet meunoe. Allah. Geucok kalender geulai keu seumayang, Allahu Akbar. Keu lakoe keupeue geu-eu kalender, pai teungku kalon Ka'bah. Hai jeuet cit beda gohlom trok boleh. Na kalender-kalender droe dilèe. Tapi nyoe meurumpok com batée aswad tidak seumulia nyan. Hai Teungku, yo, kujak umrah, teuka hana jeuet keu rukon trok keudeh. Rukon umrah hana rukon baca, rukon jak-jak. Niet, tawaf, sa'i, tahallul, tertib. Apa? Lheueh niet di Bir Ali, woe tamong bak Ka'bah, jak-jak ju. Hana keu sapeue nyang kok ju. Tajak tok. Kalon Ka'bah. Mi Ka'bah. Nyang bèk kalon-kalon likot. Bèk teuk kalon jak ngon-ngon. Wah, na meuhôi lé jaroe. Ha, cupo lom. Nyang ka bateue tawaf, kana ka meugisa likot. Bah inan geude cupo hong jak-jak droe inan. Nyoe jak, nyoe jak. Tapi, ha mungkin tajak tok meunyoe zikir pasti jeuet. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Nyan baca. Mah jeuet na nyan. Hana manusia nyang hana jeuet nyan. Nyang baca doa bak Ka'bah, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Ha. Man buku kana geujok buku. Ladôm nyang teumé baca jeuet, man ladôm sibok ngon buku hana geuukeue ka meuteubiet. Allah. Ingat kubur keunoe yo, umat salah wan. Meunyoe na ijok buku, meunyoe bak mungken bak neubaca, boleh. Malah dong ureueng tanyoe ka tuha-tuha, kan tantang kami ijai leh. Doa tawaf. Wah, keuluwa keu baré ruang. Igoe ka lheueh dua goe keliling tanyoe. Wah, lam keu baré lam. Neubaca nyang singkat, jadi pakon. Subhan, walhamdu, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil. Nyan nyang takheun nyan teupeue zikir. Nyang pertama, Allah neupeujeuet aras. Lé neupeujak Arasy, geuhon Arasy. Raya. Peuneujeuet Allah nyang paleng raya Arasy. Nyang paleng raya Arasy peuneujeuet Allah. Watée neupeujak Arasy, neukheun lé Allah bak malaikat, "Ya malaikat lôn, na lôn ya Allah, beuet Arasy. Beuet Arasy." Geubeudôh malaikat geubeuet. Han ék geuhon. Malaikat ngadu, "Ya Allah, ya Rabb, han ék lôn beuet Arasy nyoe, agak meurasa beurat." Neukheun lé Allah, "Ya malaikat, baca olehmu subhanallah." Baca subhanallah. Geubaca teuk, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah." Ban geubeuet Arasy, ringan Arasy. Berarti zikir subhanallah saboh zikir. Zikir malaikat untuk manyak ringan. Makanya mak, ayah, ci na amalkan zikir subhanallah, bah pun tuha teutap ék neujak Muhammadiyah. Teutap ék neujak meulasah seumayang jamaah. Ureueng umu 70. Ci amal subhanallah tok-tok. Bèk meunoe subhanallah tok-tok, subhanallah tok-tok. Kon nyan maksud jih subhanallah, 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 subhanallah. Man bèk lôn sambông alhamdulillah nunggu, ka nyan laén ilèe, nyoe ilèe. Subhanallah, zikir malaikat, karena geuyue beuet Arasy meurasa beurat. Maka meunyoe peureulèe tuboh bukui batang ibadat amal subhanallah, ci amal. Ci na meurumpok Abu Kuta Krueng, ci na nyang peuzikir gamal nyang bu. Duek na ka Abu tuha, umrah bolak-balik. Ci na nyang duek na muda, mulang sang ka leupah. Na leupah langsai jak dah baru. Nyan pidang belum ibu belum sang saleh, ibu basah lom. Nyan dari nyang peujah nan jak lasah malam nyoe, tak gedor. Hana paih geuieng, cit le joh na paih. Abu duek na kaum. Abu tu ban dua bak Allah mantong duek na Abu umu Abu tu. Areutoh umu Abu, tapi mantong geujak. Nyang keu nyan amalan-amalan para ureueng-ureueng saleh. Subhanallah. Zikir malaikat. Nyang keudua, Allah neupeujeuet Nabi Adam, neupeuéh Nabi Adam lam syeuruga. Alian Allah neupeutamong roh, neuboh nafsu, neuboh akai. Beureuséh Nabi Adam. Watèe beureuséh Nabi Adam, neukheun lé Allah, "Ya Adam, baca olehmu alhamdulillah." Maka setiap bersin dia baca alhamdulillah. Jeuet baca walaupun lam seumayang refleks. Teungoh baca Fatihah, bismillah. Hash, alhamdulillah. Nyang na peue Fatihah baca ju. Nyang masalah awai sampéng dia sahut, "Yarhamukumullah." Geungingon kai sahut, tamah keudroe, "Yahdikumullah." Bèk neuseuôt beureusen gob lam seumayang. Neuseuôt beureusen di luwa seumayang. Nyan teumasok seuôt beureusen nyan, nyan hak mukmin ateueh mukmin. Hak mukmin ateueh mukmin. Beda hak tetangga dan tetangga, beda nyoe hak mukmin ateueh mukmin, antara laén seuôt beureusen. Geuyue meunyoe na ureueng beureusen, seuôt. Hash, alhamdulillah, yarhamukumullah. Seuôt, yahdikumullah. Ya, ya lagak. Nyoe ladôm hana teumé seuôt, meumpet-pet. Hash! Hash! Geucah-cah ujong nyoe. Padahai dah teumé seuôt nyoe ka geung keudroe keudroe. Bèk meunan nyoe seuôt gob. Maka watèe beureusen Nabi Adam lam syeuruga, kheun Allah, "Ya Adam, baca olehmu alhamdulillah." Maka neubeudôh malaikat neugabong. Subhanallah, zikir pertama, meunyoe meunan tacok zikir Nabi Adam, tagabong mandua, menjadi subhanallah walhamdulillah. Nyang keulhèe, Allah neuyue tunai nazar bak Nabiullah Ibrahim. "Ya Ibrahim, tunaikan nazarmu, geuyue seumbalih Ismail." Geuyue seumbalih Ismail. Neucok Nabiullah Ismail neumé nanggroe Mina, neukueh uruek. Lheueh neukueh uruek, neucok Nabi Ismail, neupeuéh lam uruek. Cuma Nabi Ismail sigohlom geukoh takue lé ayah, Nabi Ismail berminta, "Ayah, meunyoe ayah neuseumbalih lôn, Ayah tôb mata lôn, bék sama-sama meumandang, eunteuk ayah sayang keu lôn, hana sempurna kurban ayah. Ayah tôb mata lôn. Nyan permintaan Nabi Ismail lam uroe. Nyang keudua, ayah, meunyoe ayah neukurban lôn, ayah peuburuek bacut ikatan supaya mangat sempurna kurban ayah. Bék tiga-tiga that neuikat ulôn, ayah. Nyang keulhée, ayah bajée lôn nyang beureuleumuran darah, eunteuk nyoe ayah, bék ayah peuleumah, takot mak geutanyong ho lôn. Nah, makanya watée si kurban, taloe agak-agak peuburuek bacut. Nyoe watée geutarek teusuet ka tok leumo. Leumo gohlom tadi ka maté. Keupeue meunan cara peurubah leumo? Alheuh nyan leumo bék peuleumah asah parang dikeue leumo. Nyan adab. Nyoe leumo teungoh idong, cok barang sengit, sengit, sengit. Di leumo yue, preh teungoh beuh, preh. Nyan mengancam that. Nyan meunyoe lagée nyan, akai nyan cok ureuëng nyan pinah u likot. Asah parang dikeue leumo. Iji geusuet parang bék teumé ui leumo. Nyoe kon, si yue, yue. Jeuet meunan akai. Binatang nyang bék lagée nyan ya sah-sah parang keu leumo. Nah, makanya Nabi Ismail lé neupeuéh lam uroe, geucok sikin Nabi Ibrahim lam geurubak geutarek meublek-blek putéh. Karena busoe putéh Meukah nyan tajam, busoe putéh. Geutarek ju sikin meublek-blek putéh. Geupeuduek ju bak teupeu Ismail. Ban geuyok geutarek-tarek, hai pajoh. Ye na neupeugah bak sikin, "Ya Nabiullah Ibrahim, ulôn han neubi pajoh bak ulôn, takue Ismail. Meunyoe lôn pajoh, lôn taát keu droeneuh. Meunyoe hana lôn pajoh, lôn taát keu Allah. Han lôn tem taát keu droeneuh, beurangkaban neukoh han lôn pajoh, kareuna lôn han lôn tem taát keu droeneuh. Lôn taát keu Allah, kareuna Allah geutham han geubi pajoh, beurangkaban neukoh-koh han lôn pajoh." Geuyok-yok hai pajoh. Kheun sikin, "Ya Nabi Ibrahim, nyang pat batée di sampéng neucitak, nyan geubi pajoh bak lôn lé Allah, aci neucitak nyan lôn pajoh." Kucok sikin, citak batée putôh. Kareuna watée hai pajoh hai tem, Allah peurintah malaikat, "Ya Jibril, peutreun domba tuka deungon Ismail." Geupeutreun domba dari syeuruga, tuka. Nyan watée geupeutreun domba nyan keuh, Nabi Ibrahim neupandang domba, Nabi Ibrahim baca, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd." Neubaca Nabi Ibrahim karena geukalon geutuka domba dengan Ismail. Maka jih malam raya dibaca zikir Allahu Akbar. Maka malaikat geukalon keuh tiga. Subhanallah, zikir malaikat. Alhamdulillah, zikir Nabi Adam. Allahu Akbar, zikir Nabi Ibrahim. Geugabong keuh. Kiban cara gabong? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Saboh tinggai likot. Awai peugah Nabi Ibrahim, Nabi Nuh. Lheueh Nabi Adam, Nabi Nuh. Na umat Nabi Nuh jak peugöt patong, jak seumah. Teungoh peugöt-peugöt beuntuk patong, treun ju ayat. La ilaha illallah. Hana Tuhan laén seulaén Allah. Nyan patong, wahai Nabi Nuh, nyan hanjeuet seumah. La ilaha illallah, hana Tuhan laén seulaén Allah. Maka geugabong malaikat, subhanallah zikir malaikat, alhamdulillah zikir Nabi Adam, la ilaha illallah zikir Nabi Nuh, Allahu Akbar zikir Nabi Ibrahim. Kenapa? Beudôh malaikat Jibril geujak bak Nabi Muhammad, "Ya Muhammad, Nyoe nyang geubaca, nyoe nyang malaikat baca, nyoe nyang Nabi Adam baca, nyoe nyang Nabi Nuh baca, nyoe nyang Nabi Ibrahim baca. Geuseuôt ju Nabi Muhammad, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Nyan geuseuôt lé Nabi Muhammad. Maka beudôh malaikat geugabong ju bak limong. Tabacalah watée tatawaf, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Leungkap bak limong, mak. Nah, zikir nyan keuh zikir nyang neubaca watée tawaf. Cuma teuk watée meuteuntang bahu ngon batée aswad, jicôm batée aswad keu na padum boh. Meunyoe tawaf deungon unta mungken han jeuet geutreun, kareuna nyan geucukéh ngon tungkat. Meunyoe memang tawaf deungon tapak jeuet keucôm, keucup deungon bibi. Meunyoe memang hana mungken keucup deungon bibi, ka keuh isyarah jaroe jiôh mantong. Kalon ateueh batée, beuet jaroe, bismillahi, Allahu Akbar, com jaroe sama ngon tacôm batée. Man Teungku meuseuleuh trok keudeh kuat com batée jeuet leubeh lakak. Mam kadang-kadang kusak-sak jaroe ku jeuet, jeuet. Atau bang sak-sak plak kucôm bukée batée, rupanya ka ruang gob. Nyang geucôm mangat kujeuet masen batée, pane masen batée ruang gob kucôm. Ji watée com batée nyan memang beudesah, cuma ji biasa neutawassul. Tawassul keu na dua, na tawassul bid doa, na doa tawassul. Lalu meunoe, "Ya Allah, dengan berkat Nabi Muhammad, dengan berkat berbakti keudua ureuëng syik lôn, dengan berkat amal saleh lôn, Nabi, ya Allah, neupeutroh lôn beuék beuteumé lôn com batée aswad." Nyan insya Allah meurumpok. Nyoe bék dang pané meurumpok com. Bék. Jak keudeh bak Ka'bah, hati merasa senang. Insya Allah nyoe beurangkat mak. Woe dari Ka'bah beurangkat, meunyoe trok Madinah hana peubuet rukun. Cuma treun dari teumpat penginapan langsung Masjid Nabawi, langsung trok binéh Raudhah. Masuk Raudhah binéh kubu Nabi. Kheun Imam Maliki, "Lôn leubeh seunang lôn beusandeng deungon Nabi di Raudhah." Kheun Imam Maliki. Kheun Imam Maliki, "Lôn leubeh seunang lôn beusandeng deungon Nabi di Raudhah." Imam Maliki galak that duek bak binéh kubu Nabi, nyan galak that Imam Maliki. Nah, ladôm ureuëng jak dari Aceh, adakala dari Pane mantong, jak keu Madinah, treun dari hotel, tamong lam masjid, beudôh woe lom. Tamong lam masjid, seumayang, beudôh woe hotel. Tamong lam masjid, beudôh woe hotel. Hana jak-jak bak kubu. Alasan bid'ah. Bid'ah. Hana jak bak kubu bid'ah. Nyang payah Aceh tajak, nyang ka trok kubu Nabi, mantong peutimang bid'ah. Ngi, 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 ngi. Oh, tatimang bangai nyan lom, kubu Nabi keu ateueh. Inoe taseubut Nabi lam tasyahud. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Lam tahiyat taseubut-seubut Nabi sabe. Tapi nyoe ka trok Madinah, dikeue ateueh kubu Nabi. "Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Rasulullah." Nabi jih geu-eu nyoe. Geu-eu lé Nabi wajah-wajah nyang kunjong bak nyan. Abah-abah lé Nabi, "Man zara qabri wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Soe nyang ziarah kubu lôn, wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat. Soe nyang jak bak kubu lôn, wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat. Nah, na keubah lam madah. Neuwoe ju singoh neumita ju ureuëng bloe. Ikheun lé aneuk nyan peue ka neumita-mita ureuëng, na dipat-dipat nyoe keupeue? Jak bak kubu Nabi. Mai lôn peutinggai, kireuh keudroe. Bisa. Kubah, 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 kubah. Hareuta toko, dum, blang, dum. Tanyoe ka tuha peue kubah lom. Tada beutôk glah, tada dudah glok. Jak ju keudeh. Kok seunang mak, adem kok keudeh. Jak kubu Nabi. Manoe Nabi geukalon tanyoe, ya jelaslah geukalon. Karena Nabi hadrati. Kan, tiang bingung, pemimpin Ahmadiyah tu rumoh. Ila hadratin Nabil Mustafa. Pakon kheun hadrati? Geukheun hadrati karena kon hakikat meuninggai. Nabi geukheun hadrati karena perpindahan alam. Nabi kon hakikat meuninggai, perpindahan alam. Nyang geukheun-kheun hadrati rasul, nabi, syuhada, salihin. Nyan hadrati nyan. Ulama hadrati nyan. Ha? Adak nyoe reudak tanyoe ruhi. Nyoe lôn maté ruhi. Nyoe keu Nabi hadrati. Maka jih watée wafeuet Nabi hana geukeumadiah. Pakon? Karena malaikat Mungkar dan Nakir hana tamong lam kubu Nabi. Meunyoe geutamong pintoe brat lom urusan. Beutôi tanyong, "Man rabbuka?" Toh Tuhan gata? "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyuka?" Toh Nabi gata? Haji ka lôn Nabi pun tanyong malom. Jadi pakon na samadiah, peue samadiah Nabi wafeuet. Nyang beuleu samadiah tanyoe meuninggai, yue jak ureuëng saboh gampông nyang baca surah Ikhlas. Keumpah that tanyoe nyoe. Hi mantong cit hi hana meutu'oh pih hi. Suboh han luhô tan. Maka jih soe nyang baca surah Ikhlas keupada manyét, geupeuleupah manyét bak apui neuraka. Ha? "Man qara'a min qul huwallahu ahad li maitin alifin a'taqahullahu minan nar." Soe nyang baca surah Ikhlas keu manyét siribée goe, geupeuleupah manyét bak apui neuraka. Malam phon geujak 50 droe, geubaca 10 goe sapo. Malam keudua geujak 20 droe teuk, baca 60 goe sapo. Malam keulhée malam sampai 5 malam baca-baca qul hu keudroe. Kok ya kapala awak ai malam tu? Nah, nama ureuëng baca jeulaih. Ladôm nyang peuet krik siteungoh blek teubleuk. Oh, semuanya milih mana milih mana milih mana. Best man can be best baca. Allah. Rekam bisnya kan best man wa semuanya milih mana milih mana milih mana. Best man. Padahai kan maté dai na deuk, maté ba na beuk, maté jim na jeuk, maté ka na keuk, geukheun kutubu jaden. Tabbat yada Abi Lahab beuk. Ha. Ha. Rabbighfirli warhamni wajburni, maté jim. Gaji beda jam. Rabbighfirli warhamni waduburni. Waduburni punggong mana? Dan mana Rabbighfirli, pampun dosa lôn, warhamni, neugaséh sayang lôn, waduburni, wa punggong lôn. Ubé o irang ubé blang irot. Cina putôh aneuk jang saboh kawai di pinggul. Kan ubé o salah. Gaji beda jam, beda jam, bacut na baca. Nah, maté dai, maté jim na jeuet, maté dai. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Qul lé maté jeuet. Engkau yuk sama dia hana deuk-deuk. Nyang beuteukeut deungon muda nyang singoh pah sama dia nyang imum hana peh-peh ya dah. Putrek ka gaya qul huwallahu ahad. Deuk. Iji maté dah hana jiôh beutôi. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Bèk jiôh. Bèk qul huwallahu ahad. Deuk. Mana dia na? Hong imum nya deuk gaya. Makanya nyang pimpin-pimpin Muhammadiyah neukalon keadaan masyarakat. Lalu geubaca doa dua-dua. Inilah. Ujong-ujong dah dia dengar ulang rebut dah. Sina. Rebut dah. Dan dia jangan dia mamin pion. Ji doa nyang nyengkong-nyengkong ngon manyét mantong. Lalu ka keuneuk-keuneuk lôn keunan, "Allahummahdinas fiman hadait." Na teungku lam kawan tapi-tapi beuet, hantar min kai gun. Singat keu manyét hana roh biôk ngon. Keu lé nunggu kubu-kubu, bo yo amin sama ji doa. Hai, jeuet bah jeuet teuma doa. Teuma takalon keadaan gob. Ladôm awak beuh amin meunyedah lé. Ingat biyong nak. Kamu kadang lu. Na nyang ladôm teungku geupancéng Rabbana, Rabbana, teunang até. Hana ka Rabbana nyang ka rarau, lé Rabbana geutaka di toh teuh. Nyang keu mangon, awwalu wal akhiru, nyawa nyoe akhé beumaté, hana jak lé dong nyang mimpin. Pujra, pujra, oh. Yue meudoa beuleu-leu cit geuyue, tapi takalon keuadaan teumpat, takalon keuadaan ureueng. Nah, jeuet galak-galak tanyoe ureueng na awak-awak deuk bumoe. Hai mak, ayah, iji watée baca doa, jaroe neugandeng dua lagak, gandeng. Ha. Nah, gandeng. Meunoe ku, jeuet cit. Meunoe jeuet, meunoe jeuet, meunoe pih jeuet. Karena Nabi na pernah doa watée salat istisqa, geubeuet jaroe Nabi sampai geuputih-putih Nabi. Berarti manyang geubeuet. Tapi nyang lagak meunoe. Ah, gandeng kan? Teuntang bola. Kau belum mancing kau. Hai Teungku, bak gampông lôn, watée geubaca amin, na teuba phai peuduek jaroe, nyan kiban? Ah, nyang peuduek jaroe teuba phai nyan doa pasrah. Nyang nyan meunoe sidroe, ya Allah, neubi peujeuet hana peujeuet. Lagée hana that penting doa nyan. Meunoe. Amin geuseuôt, tapi jaroe teuba phai. Ah, nyan doa pasrah nyan. Jadi nyang lagak doa meunoe nyan. Tapi ureueng seuôt amin pakai ya Allah bak ujong meunyo khusyuk. Amin ya Allah. Baca amin bukan panyang. Amin. Maknanya kabulkan, istajib. Bèk tajam. Amin. Amin. Nyan aman maknanya. Amin, aman. Hana gabu-gabu, aman mandum. Bèk tajam. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Sigoe baca amin, Allah neupeujeuet peuet droe malaikat dari huruf amin. Alif sidroe, mim sidroe, ya sidroe, nun sidroe. Peuet droe malaikat geupeujeuet lé Allah bak huruf amin, malaikat nyan geulakée amphon keu ureueng nyang baca-baca amin tok. Ah, ka jeuet buet-buet amin gob mantong tueng pahala. Droe dah baca amin jeuet, buet dah kau orang. Amin ya Allah. Kok geuh? Peuet droe malaikat. Nyan boh ka lheueh mak. Berarti jak bak Ka'bah, keulileng Ka'bah baca subhanallah, jak bak Raudhah beuet saleuem keu Nabi, beuet jaroe karena Nabi neupandang tanyoe. Geukalon lé Nabi tanyoe, karena soe nyang ziarah kubu Nabi, wajéb syafaat bak Nabi uroe kiamat. Nah, ban, boh ka mak, tabunoe lom. Jadi, zikir nyang geubaca lé para malaikat, lé para nabi-nabi geujadikan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Nyan keuh nyang geubaca lé Nabi bak Aisyah watée éh. Ya Aisyah, tatunaikan haji dan umrah dilée sigohlom gata éh, maksudnya baca zikir. Jadikan Nabi yang ketiga sebagai yang memberi syafaat pada hari kiamat. Jadikan nabimu sebagai menjadi syafaat pada hari kiamat. Maknanya, ya Aisyah, sigohlom gata éh, bacalah salawat kepada Nabi. Padum macam Nabi pesan bak Aisyah? Padum macam, ha? Tiga. Pertama, Nabi pesan Aisyah takhatam Quran dilée, maknanya baca surah Ikhlas. Yang kedua, ya Aisyah, tatunaikan haji dan umrah, maknanya tunaikan zikir. Yang keulhée, ya Aisyah, tajadikan Nabi Muhammad sebagai menjadi syafaat pada hari kiamat, maknanya geuyue peuseulaweuet keu Nabi Muhammad sigohlom tidur. Nyan baca. Nyan, karena nyan pesan Nabi bak Aisyah. Kheun Nabi, karena nyoe tapeurayeuk uroe lhée Nabi. Laknat. Kheun Nabi kon aliman, nyoe laknat. Laknat geupeutreun lé Allah lam siuroe simalam 150 boh laknat. Lam siuroe simalam. Dalam siuroe simalam, laknat geupeutreun lé Allah 150 boh laknat. 50 laknat geujok keu Yahudi dan Nasrani. 50 laknat teuk geujok keu Iblih. Padum boh kan? 100. 50 laknat keu Yahudi, 50 laknat keu Iblih. 50 laknat teuk geujok keu ureuëng nyang lét-lét donya. Berarti meunyoe tanyoe udeb lam donya nyoe dari beungoh sampai seupôt talét-lét donya, berarti laknat 50 keunong tanyoe. Nyang hana keunong laknat dua. Dah dua, "Ad-dunya mal'unah, wa mal'unun ma fiha illa aliman wa muta'alliman." Donya nyoe geulaknat. Dan asoe-asoe geulaknat. Nyang hana geulaknat aliman wa muta'alliman. Berarti meunyoe bék keunong laknat 50 bunoe, teubiet. Kiban cara teubiet? Meunyoe kon aliman, beujeuet muta'alliman, adakala beujeuet mustami'an pih jeuet. Meunyoe hana lhée macam nyan, keunong laknat watée. Laknat Allah nyang geupeutrön keunong tanyoe, han tatem teubiet. Ci teubiet nyang bék keunong. Kiban cara teubiet, Teungku? Cara teubiet meunyoe kon aliman, muta'alliman. Meunyoe kon muta'alliman, mustami'an. Maknanya meunoe, nyang hana keunong laknat ureuëng seumeubeuet. Nyang hana keunong laknat ureuëng jak beuet. Nyang hana keunong laknat ureuëng deungoe beuet. Lhée macam. Soe nyang beudôh dari rumoh, ya deungoe beuet. Geubri pahala lé Allah lagée takunjong 1000 droe ureuëng sakét. Soe nyang beudôh dari rumoh, ya deungoe beuet. Geubri pahala lagée takunjong 1000 droe ureuëng sakét. Aci bék neujak deungoe beuet malam nyoe. Ci neujak bak rumoh sakét, ci neukunjong meunan 1000 droe, mé buku-buku, mé polpen-polpen, tamong rata kama. Assalamualaikum, waalaikumsalam, peue sakét, batuk, sah. Assalamualaikum, waalaikumsalam, peue batuk, sakét ginjal, luwah. Assalamualaikum, waalaikumsalam, peue sakét, TBC, lhée. Nyan 20 droe neuteumé tamong, 21 sakét droe. Tapi ngon tajak beuet, sama lagée takunjong 1000 droe ureuëng sakét, pahala jak beuet. Teungku, pakon ék sampai geutamsilan bak ureuëng sakét? Kareuna ureuëng jak bak ureuëng sakét nyan hak mukmin atau mukmin. Nyang keudua, nafah ureuëng sakét nyan tasbih. Nafah. Seulama ureuëng sakét bék ngeuluh mangat jeuet keu tasbih. Man pat ureuëng sakét hana ngeuluh? Nyang keunoe beugét that-that ingat, peue inong peue agam. Nyang uroe nyoe neumanja-manja ngon lakoe, nyang kamoe manja-manja ngon peurumoh, watée sakét thon. Meuti putéh pruet lam, "Ma." Hai lakoe bidaya sampéng. Kadang-kadang peurumoh sampéng, meuti kata peurumoh. Tapi tan. Nyang neuhôi soe? Mak neuh kan? Neuh bék neupike droeneuh ureueng mak nyoe kiban hareukat martabat mak. Jeuet beuhati-hati udép ngon mak. Memang mak kon keuramat, tapi haba mak na jeuet keu jih tanyoe. Maka jih nyoe ureueng chik inong bék teubiet bahasa nyang kon-kon keu aneuk. Bahaya, leubeh-leubeh uroe Jumat seupôt. Nyoe kheun keu aneuk uroe Jumat seupôt, agak jén kah. Keu ada aneuk hi jén, akai mujén nyoe ureueng. Bék kheun-kheun, seupôt Jumat bahaya bahasa jih. Sabab dalam saboh watée Jumat nyan, dalam uroe Jumat, uroe malam na watée mustajabah. Kutakot kuah neukheun lam watée mustajabah keunong nyan teuh. Beuseuring lôn doa keu sinyak. Neuk meutuwah, ka lheueh pajoh bu, kuah keunong lam watée mustajabah, keunong meutuwah aju jih. Nyoe kon, geu bu, geu asèe.